Tanis halerik no orasaun hafalun semitériu públiku Bekusi, hodi akompaña serimónia halot artista timoroan Juga Franz Xavier Souza Gama, ne'ebé koñesidu ho naran Juga Gama, ne'ebé hala'o iha sesta loron 14 fulan Maiu. Serimónia halot mate-isin la'o tuir protokolu Ministériu Saúde, tanba matebian mate ho COVID-19. Tuir kronolojia antes ne'e, matebian sofre moras dermatolojia lepra, ne'ebé matebian tenke halo tratamentu periodikamente iha Hospital Nasionál Guido Valadares Bidau. Iha loron 11 fulan Maiu tinan 2021, maizumenus tuku 10 dadeer, matebian oin halai no monu iha prizaun laran. Nune'e guarda prizioneiru sira lori matebian mai halo tratamentu iha Sentru Saúde Becora. Profisionál saúde sira iha Sentru Saúde hasai teste PCR, daruak rezultadu hatudu matebian pozitivu COVID-19 moderadu. Nune'e matebian transfere mai iha sala izolamentu Vera Cruz, hodi hetan tratamentu di'ak liután durante loron rua. Maibé destinu hatete buat seluk. Iha loron 13 iha tuku 4 lorokraik, matebian tenke husik mundu iha ne'ebé matebian mate ho kondisaun grave. Maun husi matebian Juga Gama, Abitu Gama, sente todan tebes, tanba lakon alin ida ne'ebé durante ne'e moris hamutuk iha tempu naruk. Lakon tebes, ha'u sente hanesan ha'u-nia kabaas sorin, ha'u-nian ema ida ne'ebé mak loroloron ho ha'u tinan barak, nia moris ho ha'u. Ne'ebé nu'udar maun, ha'u sente lakon tebes, ha'u sente ha'u hakat mesak ne'e todan loos. Ita simu, la simu, ita tenke simu, tanba ida-ne'e mak realidade ida ne'ebé mak iha. Se nia sei moris ita bele ko'alia, mas nia mate ona, entrega ba Maromak. Buat hotu-hotu ita bele halo, mas Maromak mak deside. Matebian ne'e ema ida laran di'ak tebes. Ema ne'e ema keras maibé nia ne'e hadomi ema hotu. Apalagi família nia sempre hadomi ema hotu. Ba maun-alin mós nia ransu nia hadomi ema hotu. Diretór Prizaun Becora, João Domingos, hateten, matebian Juga Gama kompleta ona pena tinan 4 fulan 2 iha Prizaun Becora, no durante moris matebian hanesan prizioneiru ida ne'ebé ho komportamentu di'ak. Nia depois iha hanesan ita dehan, nia halo kompleta ona ninia pena iha laran, hamutuk tinan 4 fulan 2. Tinan 4 fulan 2. Tuir kontajen jurídiku penál nian ne'e, nia hatudu komportamentu di'ak, hahalok di'ak, i nia sei bele hetan liberdade kondisionál iha fulan Marsu tinan oin. Artista timoroan Nino Pereira sente lakon maluk artista ida ne'ebé nakonu ho talentu, ne'ebé durante moris kontribui ona ninia an iha mundu múzika. Ami ne'ebé mak ho profisaun ne'ebé mak hanesan nu'udar artista, i klaru katak belantika múzika iha Timor-Leste lakon ninia artista ne'ebé mak di'ak ida, artista ne'ebé mak nakonu ho talentu, artista ne'ebé mak dedikadu tebetebes, i nia durante moris dedika duni ninia an ba profisaun nu'udar artista. Matebian Juga Franz Xavier Souza Gama moris iha loron 18 fulan Outubru, tinan 1979, no mate ho idade 41, husik hela oan na'in-hitu. Iha serimónia fúnebre ikus artista Juga Gama akompaña ho múzika husi eis-prizioneiru sira ne'ebé hakarak dedika ba matebian, no múzika refere matebian mak hakerek durante iha prizaun. Felicitas Borges, Elu Gaio, GMN.